Rubalcaba y Zapatero, dicefalia a la Moncloa. Sí, siguiente pregunta. Alfredo Pérez Rubalcaba, vicepresident del govern, porta més temps al PSOE que el Capullo, el de la Rosa. Señor presidente, ¿qué opina de la pérdida de votos del Partido Socialista? Bueno, a ver, Alfredo, no seas tan impaciente, que el presidente todavía soy yo. Claro, José Luis, claro. Digo, presidente. A ver, si hemos bajado en votos es, obviamente, porque nos han votado menos, Bueno, me marcho, que se me enfrían los macarrones. Discúlpenme, qué vergüenza la contestación que les ha dado. Como pueden ver, yo no tengo nada que ver con este incapaz, incapaz de dar una falsa promesa. Así me gusta, Alfredo, que hables bien de mí. Perdonad, es que me he dejado el teléfono móvil. Es verdad que este hombre sufre un retraso, Un retraso en el pago de los devengos. ¿Puedo hacer algo por ti, José Luis? Bueno, si eso ya devengo luego, Les vuelvo a repetir que es pura casualidad cualquier parecido que pueda tener con este inútil. Inútil es que sigamos hablando de este tema. Pero, escucha una cosa, que te he dejado los macarrones en tu mesa. Tonto, a las 3. A las 3 tenemos una reunión, José Luis. Burro de pro. Pro hombre, es un pro hombre, es un pro. Pro. ¡Basta! ¡Firmes! Mira, te juro por el coronel Tapioca que en esta sala hay una persona de cuyo nombre no quiero acordarme, que empieza por R y acaba por Rubalcaba, que se está cagando en tus muelas, José. El presidente está despechada. Y le diré más. Está despechada. ¿Despechada yo? Mira, agua salada no lava pepinos. Mira, además lo tengo todo grabado. Esta grabación es más falsa que las tetas de Carmen de Mairena, que iba para alcaldesa a poner el higo sobre la mesa. A ver, Alfredo, no digas la palabra higo, Hay que decir pepino. Tenemos que defender el pepino español, Mira. Ay. ¿Cómo es esto? Es que no se puede ser más tonto. ¿Pronto? No, que son las 8 de la tarde ya, Tonto, tontorrón, tontín, tontolaba, tontaco, tontuno. Es que eres tonto, torrícola, tonto. Mira. Tonto. Karma, ¿qué crees que querrá decir? No sé. Por una vez estoy de acuerdo con Rubalcaba. Claro, Mariano, porque eres más blando que la mierda, pavo. Mariano, Esperanza, que la calma no se pierda, que si seguís discutiendo os podéis ir a la mierda. Calla, niñata, no me seas mal hablada, me cago en 10. Y tú, Flácido, que no le vas a durar a Rubalcaba ni un telediario. ¡Uy! ¡Que tengo una idea! A ver, vamos. Y yo que creía que entrenaríamos viendo pelis como Mar y Ano Adentro o Mariano Attacks. Ya sé que estás acostumbrado a perder, pero para ganar hay que sudar y no que te la sude todo. Soraya Sáez de Santa Maria, portaveu del PP al Congrés. El seu nom és molt llarg, però ella és baixeta. Bueno, venga, va. Basta de mariconadas, que para eso ya tenemos chueca. Venga, vamos, dale fuerte a Rubalcaba, que este nos lo comemos con patatas. Bueno, no, mejor con faisán, para que venga calentito. Y no puedo darle a Zapatero, es que es más fácil. Está de moda y a lo mejor la hago bien. A la mierda, Zapatero. Este es nuestro nuevo enemigo. Venga, va, Mariano, despliega todas tus habilidades políticas contra él. ¡Dale! Ay, Mariano, no me asustes, que me sale el niño por la boca. Concéntrate y demuestra tu fuerza como futuro presidente. Venga, va, Mariano. ¿Quién es el futuro presidente del gobierno? ¡Rubalcaba! No, joder, Mariano, la respuesta correcta es tú. Venga, otra vez. ¿Quién es el futuro presidente del gobierno? ¡Tú! Uf. Mira, Mariano, las batallas dialécticas se ganan así, Argumento de derecha y pose sexy. Ahora tú. Sí. Esto es muy fácil. Derecha y Pepsi. Toma. No, si tendremos que volver a la dieta del cucurucho, que hable poco y rece mucho. Venga, va, Mariano, que ya llevas más de 2 horas entrenando y esto para una del PP es más que suficiente. Uy, que tengo un antojo, que se me antoja
a probar. Cargo mi brazo hacia atrás, apoyo mi pie intereconomía y ¡golpe! ¡Toma! Muy bien, Mariano, ese es mi futuro presidente. ¡Voy a ganar! ¡Voy a ganar! ¡Voy a... Oye, de verdad que no tenemos otro candidato. Es cierto, aunque si pierde deberíamos tener una candidata mujer bien preparada, fuerte y que esté más buena que un queso manchego con ketchup. O sea, yo. Tú no, yo. Niñata. Mamia. Ay, barrio bajera. Rígida. Ay, míralo a tu Pero, esta. oye. Oye, ¿qué te has creído? Pero bueno, Ay, qué esta. ver.